Deihori LAMPS aputhak birta kepangdakpon alamthe ahok kali pusi klembangphu atum pen lamklar chipipon. Inglongpho KSA Hamren Head Branch pen along along lo charli asai hem kahumri kedam. Hidim Teron arong Chandra Timung arabar abagan along inut monit kethitang abang apum kelongpon. Karlitang Kamar Ingti Kathar asomar do-an chingrumsi tirim chingduk asai pedopon. Kardom, pini abirta thanbang pini neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Nijang Karbi Anglong District Hamren pen kahelo kilometer 6 Ujan Dongka along Karbi Medium School along Hamren KSA Head Branch pen kahumri pedopon. Methang Karbi alam tame aphrang kepaphrangdunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang pemeponji aphan KSA Hamren Head Branch amaiphu Timothy Rongpi ahin pen kachiningri pedopon. Haladak kadokave bang 30 lo charli osomar do lapen thanbang inutvet lasi thanbang kenangji aphan haladak athanbang pen kachiningri pedopon. Adunthu school ahem repairing lapen barpi barso kedo ahem lapen kitun kedang ahem mesen kave ajok prapjin pen avarsai kepedoponji aphan kethe kiding atum aphan lo charli asong ahin pen chiningri pedopon. Hamren pen Rostom Ingti, 365 News India. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Hamren arokpi pen ladak Karbi Medium Ujan Dongka along mate Socheng constituency apharman ladak Ujan Dongka alongsi biponlo. Nelitum dak nangkahumri ateng pen nangketheklong pute osomar mate enrollment abang kadokave 30 bak do lapen ladak school along kasiksak abang lapulo. School hem asan un sitame non condition memepinlo lapen adunthu abangke MDM mate la kitchen abang, MDM ahem kitchen abang, ladak alonglelang pusi, neli dak thanbang pen pachinidun. Lapen adunthu abangke toilet urine labang akenangsotlo, la sitame aban po do sitame labang ke condition memelo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen chiningrilo. Labangso Karbi medium, ilitum Karbi language tame la-an si angsong pedamji aphan, ladak thanbang sitame regular duty kapachevangji aphan chiningrilo. Lapen ladak jitu school infrastructure, ladak school hem sitame non awastha avepinlo. La sonthom pachirop pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiningrilo, un-an keprap pen ladak repairing lapen akimi kelonglelang sam ahormu sitame dolang, hala hai sitame un-an keprap pen ladak nangka-set upji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame chiningriponlo. Ujan Dongka school along KSA Hamren aro atum neli school along nangkahumri aputhak alanglitum aphan chorolo lapen nelitum kesung keboi alam tame chetheklonglo, chingki longthailo, lasi alanglitum KSA ahin aphan ta chorolo, choro parpiklo. Lasi nelitum lang laso school along isi kesung abang lason do. Teacher mane thanbang sita neli nuver. Amatsi, ka-maintain nang mate, laso abang sung-o. Ak isi pen half po an dokok lasi, assistant teacher abang ene pipo pusi pu sita la assistant teacher abang ke neli ahin pen tame kenangsotlo. Lapen isi kasiksak do dak neli school along la main road, main road kroi pu dama anke dak boundary wall ave, gate ave. Lasi isi kesiksak abang ladak son do, la tovar kedam kevang atum, pini arve kejang, pini botor hini hut lote latum gari pen dak sangpo, anke chuti binpo, anke dak tame barpi barso lahai tame he. Latum klem kangtap are titi. Tai si chuning son ta pulo. Dak school hem asi bang akhai atum bon, school hem asi kosonlo hala. Ene dalo. Ikang durdur dalo lasi nelitum hedi osomar atum pensi kasapha kasapha la-an ta pulo nelitum. Lasi mane, boundary wall. Main road la tovar kung pina kamati. Kroi put pina mati. La-an si neli. Okay, pachini thekchon. Kedamtang Thangthang niphai 23 ajo porphai 1 ra chitim apor malom Manja Police Station keparlo Hidim Teron arong Chandra Timung rubber abagan along avi kave atum pen karlitang Monidhan Meithin arta ningkan 45 aphan apran armut pondetlo. Apran kedamjoi asarbura amen karlitang Moni Chandra Meithi pusi pachinipon. Labangso apran kedamjui alamthe aputhak lake biri eso kachohangdun pen kepipedet ajoinesi apran kedam nanglo. Apran karmut pondet abangphu atum amen lapu henlo: Joysing Teron asopo, Sonjit Teron arta ningkan 25, Hidim Teron amekar, Mohen Taro asopo, Santosh Sing Taro arta ningkan 20, Chenat Bey arong amekar, Borsing Inghi asopo, Solit Inghi arta ningkan 20, Hidim Teron arong amekar lapen Karlitang Sonu Gor asopo, Padli Gor, Jongal Sing Gor arta ningkan 18, Hidim Teron arong amekar pusi pangthekpon. Lasi aron ateng pen kangsai ponji aphan case number 06/22/U/S 302/34 pabon ponsi hem kangsam bengpon nanglo pusi ASI Rensing Rongpi, Manja OC Monju Gogoi ahin pen pherangke aphan nangpachinidun. Manja pen Rajesh Hanse, 365 News India. এই যোৱাকালি 3টামান বজাত খবৰ পাওঁ যে ৰাবাৰ বাগানত এজন মানুহ পৰি থকা বুলি কয়। তাৰ গাঁওবুঢ়াই আমাক খবৰ দিয়ে। আমি তালৈ ৰাওনা হৈ যাওঁ। মানুহজন তাতে পৰি থকা হৈ আছে। অলৰেডি তেওঁ মৃত অৱস্থাত আমি তেওঁক লৈ আহোঁ। আমি মাননীয় মহোদয় DC ছাৰকো জনোৱা হয়। তাৰপিছত আমাৰ মহোদয় SP ছাৰকো আমি জনাওঁ। আচামী আমি কৰায়ত্ব কৰিছোঁ। তেওঁলোকে মাৰ্ডাৰ কৰা হয় বুলি তেওঁলোকে আমাক স্বীকাৰ কৰিছে। আৰু সেই সংক্ৰান্তে এটা কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈছে। Case number 06/22, 302 section. কিয় মাৰিলে বাৰু? তেওঁ কিয় মাৰিলে মানে, যোৱা পিছে ৰাতি ওচৰৰে মানুহ এঘৰত বিয়া হৈছিলে। বিয়াত তেওঁলোকে নাচি মদ চদ, চবেই মদ চদ খাইছে। নাচি পিনি থাকোঁতে মানে, যিজন গৌৰ বুলি কোৱা ল'ৰাটো, যিজন মৃতক, তেওঁক এটা বিড়ি বিচাৰিছিলে। বিড়িটো ইমান সৰু ল'ৰাই কিয় বিড়ি খাব লাগে বুলি কোৱাত তাক এক চৰ মাৰি দিলে। মৰাৰ কাৰণে সি তাৰপিছত তেনেকে, মৰাৰ পাছত তেওঁলোক তাই সেইটো হেৰি কৰিবৰ কাৰণে পাছত সিহঁতি ইয়াতে চাৰিটা পাঁচটা লগ লাগি ৰাতি বাগানৰ মাজলৈ লৈ যায়। লৈ যাই পিনি তেওঁক পিঠিত মাৰে, হাতত মাৰে, মূৰত মাৰে, হাতত মানে নিজৰ আমি দেখা পাইছোঁ। তাত লাঠি তিনিডাল আমি কৰিছোঁ। Social media mate elong longni media along kepangdakpon Deihori LAMPS klembangphu atum sang chojor chonghu lapu alamthe ahok kali pusi Thangthang niphai 24 arni LAMPS Vice Chairman Jiten Hanse, chunbang Jiten Teron lapen ari sangho atum chelangpet pen lamklar kachipipon. To tangte alanglitum pen alamthe arjupon ik sinang. Deihori pen Amos Ingti, 365 News India. Aphrangsi Duarbagori Press Club abitung atum aphan dak nelitum Deihori LAMPS along nangkehumri apot neli aphrangsi alanglitum aphan akero piponlo. To kedamtang 24 arni Deihori LAMPS asang kejor pu laso akoi kevang ke lake ahok kali, lasi neli ahin pen non dak Deihori LAMPS Vice President Jiten Hanse lo neli ke, lasi nanglitum aphan labangso ahok kali pu ladak LAMPS asang kali pusi neli ahin pen klardak pen nelitum la Press Club aphan neli pachinipon. Ahok lo, la Sanison along sang kethon dampo abang ke. Setame labangso asang ke nelitum member pen inut ebek pu laso kichipi do, nelitum la secretary hoi pen nelitum laso LAMPS along kecheparai do. Labangso asang, member asang apotsi, kisuman atum abang ke an cholong, kisuman atum ke cholongle, kisuman atum ke osomar aphi kechingkhan, do laso aphuthak si neliphan nangkipu apotsi nelitum laso member asang abangsi kethon dam. Lasi nelitum ke ladak Deihori LAMPS pen arlo pen monit atum aphan rat aphan pipe pin pen labangso asang kipidam ba kejordam pu ke kali. Lasi halabangso akoi abang ke ahok kalilo, lasi kepon abang ke ahok lo. Setame member asang si nelitum pon-ik chok la gari along ta. Lasi neli lamthe la-ansi than-ik chok. Non apor kechan kejar apor mate digital akai pu ahut ove kimi atum ke-ongdung atum ke amena aphi aphu amen lapen hem isi angbong kedo kachehelo bom ajok hem isi angbong ta kachechini vangve asonsi thekdam long. Lapen Karbi ajutang ateng pen tirim amen sita kachechini vangve atum aphai bat bomlo. Labangso aputhak hem isi angbong kedo heloving seta puthot kachetongthuji aphan anpara ta phisar phusar mate tirim atum amen kachini joikeji aphan pura patumi Thangthang niphai 25 arni Deben Ingti Kathar ahem Phuloni ahavar Waibini Ingti Tarabasa arong along Karlitang Kamar Ingti Kathar asomar atum do-an chingrumsi Karlitang Kamar Ingti Kathar lapen asomar arnam keplangduntang atum aphan an tirim chingduk asai pedopon lapen an isan chora per asai pedopon. Patumi bangso amei ke jasemet Ingti do-an kachingrum kurpangdon lapu aphan kali. Karlitang Kamar Ingti Kathar asomar do-ansi nokhum isi kachingrum amei chot pusi Deben Ingti Kathar pen lamthe klardak pen thanpon. Lapen labangso amei kedamtang 2021 aningkan pen pangchengponlo Manja pen Dillai adak Lower Hapjan Chomna Ingti arong along. Lapen pining aningkan hini angdeng lake Waibini Ingti arong Tarabasa alongsi pemanponlo. Lapen kethom angdeng mate moning asengkan ke Longkathar arong Langsomepi Phuloni ahavar along pemanponji puta chingvai pedopon. Rajesh Hanse. Te pini tarik 25 Thangthang achiklo, lasi aphrangsi nanglitum aphan, media atum aphan, abangphu atum aphan, neli ahin pen nanglitum aphan kachoro pajir-iklo. Lasi pini ladak nelitum Waibini Ingti arong neli hem amatlo, labangso tirim kachethok lake akaprek kali, nelitum Kamar Ingti asomar do-an atum aphan isi kachethok kachijir. Athepi abang lahenlo, nelitum la Kathar aro an asomar atum dampri dampro chetheklok ta chichine chingki thekthe, lahai alam rip pen lang pensi nelitum ladak tirim kachethok amen pen la Kamar asomar anta chingki long chethan longji aphansi nelitum labangso program nenglo. Lasi laso program ke pini le kecheng kali, pachuning 2021 hadak nelitum arongsopi lo, Hapjan, hadak Hapjan pensi nangchenglo, Chomna Ingti arong. Lasi haladak abangke nelitum nangchenglo lapen nelitum mathalo chethok chijir abang mesen. Lasi nelitum la Kamar aro asomar anta la ningkan isi angbong abangke nelitum kesung kepho thetan ta chetheklongle lapen rengdok rengni si do. Lapen neli media atum aphan than ingtung, mo kethe kere atum le jongsi nelitum aphan arju pusitame neli non pen ta paklarji. Athe lake nelitum Ingti Kathar ke Kathar pulo tema, sitame itum Ingti chingrum ta kali, putung le kachilir lapu ta kali. Nelitum la salajong la Kamar aro atum an kepachiniji, chingki chethanji pu laso amen pensi nelitum laso program kedeng. Si athepi alam ke la-an avelo. Nangtum a-Kathar, kopi a-Kathar abang ne? Nelitum a-Kathar abangke Kathar Bura, kolo Ronghang aso lo. Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, arni keme, kardom.